Alëbï war man thɔn bï wuŋ nyɔ̈k. Wuŋ nyɔk nyɔk dï. Wuŋ nyɔk. Wuŋ dït cie daai alo yär. Dït ya. An tɔ miɔr ajak. Cua yï nyuak, nyuak, nyuak adil. Hä? Acï cuö cal cï dɔu. Acïn kɔc aröm. Röm piëë röm kï. Ya, atem ke tuŋ. Ye, ɛn cï dɔu arëët këdï arëët. Cï cuö cal cï. Ih, le yeth no, bï nɔm. Thɔn, ŋa leŋ rïth. Thɔn wäär athɔ wɛl leŋ wɛl. Acï jɔk wël. Ai. Agɔŋ dït. Go thɛl en go bɛ bï yeth tän. Aŋunä. Ku cïn kë lɔc adu, wok tɔ dhil, wok rɔt thɛɛr. Yär ŋadi tik nyɔk nyɔk. Ja thok apiɛth. Ben lɔ ka luel. Thäl manë, ja nye thäl manë ka dhil ka piɛth. Ke thɔn de madul di, o, piɛth. Miaka adul di. Ke cï wït. Jëŋ na ŋuɔth kï bɛ̈n. Manyaŋ, manyaŋ piɛth manyaŋ. Wëŋ tï cï bec. Wëŋ tï. Amer ke. Coŋ dak ënë, ë yen ë. Ria dak ënë. Ria rɛ. Ria dhil Gäräŋ dït. Dan de du cal, dan de du dït yen. Ë mïŋ ŋa kë? Kënë. Miɔt tï malin ë. Many buk. Tï athɔn malin tï. Tï ŋen. Ë cïn de bï nyɛl awak piɛth. Tï athɔn malin tï. Hä? Miɛr ŋa? Adoi. Akënë nɔm miur. Akënë nɔm thun. Wëŋ dït.